Hello, sopite. Welcome back. Tuni hi lou mun lang vlog na pan kit tau tin na. Phat sot tah chu toh le tham ho jiji a chu sum lo ahilou le nikho tha ti ho a kikon a, milong gam ho a chu kimangcha toh hi tham thei kitong a, hitia chu sum le pai kihol ahin na. Hia chu ni kihet thim ji diu hin tuni hin lou lang ahung kipha kit tan. Lou lang pha lou ni het pha hilou hi tan. Lha ijat hi di hitam hijongle tuni hi hung kit uva vlog ho in bol ding hung kimanchah diu chule thil ho jong jonglha hihen lang, komla hihen lang, thei hihen lang na. Dang dang ipi hijongle ina vet khom khom kit diu a um um chu in lo khom diu hung kimanchah khom kit diu ahi sopite. Thanom tah le pontho tah in na veu tin. Tua hi ka lhung bu tah in. Mun dang a na kitoh toh a kikun kun le lou lang hi kimu kha mong mong lou hi tan na. Hai. Athim lhai jeng e. Tuhin ka lhung in. Tuni kimanchah ho ina vet diu. Lou lang a thil um ho jonglha ho jong kibol hin na bu jong kichai deh tan hijongle. I dam u le phat um lang le hin sah phat phat kit diu, hung machal chal kit diu hin. Tuni hi thanom tah in na veu tin che ve jeng uvo. Ka kikhuto na pen hi jike. Tu season a dinga hichi man chep. Ka toh ka tum dim kit hitai. Tuni a kimanchah na ho chu thanom tah le lunglut tah in na ve kit u tin na. Jonglha um jong le i lo diu. Komla hile, champra hile. Akhai lang hijongle i hol khom khom diu ahi. Abul a pat chai in na gei lunglut tah in na veu tin chule like, subscribe, share bol nailou hon jong ha bol a nan bol uva, imachal diu i kinem uvin. Ngailutna nei tah in kitho khom u tin pan la khom jing te sopite. Hale amasapen dingin chi laiya jonglha hi loi lha ding na go tio. Duchat jong jong um lheh tan. Malcha mi dinga le lom behseh nin chi na loi lha phot u te ipi le. Adang dang jong cha ban ban hin ve kit nau tin. Tripod le mic thin so ta koma tuni lou lang phat na na ka nei a. Lou lang ka hung pha e. Chi hitai. Tua in lo diu chu na jonglha chu. Amu tam beh hih lai jongle, nehmo hipoi na jonglha hi pho a i hih thei a, i ana got thei hi phot le chun pha hi chi, ana lou lha phot u te khat ve. Jonglha chu chu lo dinga go te na khat ve. Loi lha doh hi te. Jil di hi nge upai um he. Oi, khat hung leng lha in. Iyang sikit. Teni hi tai. Ne pat phot di hi na. Ui chana. Avang ha ui lou lai din hi jong le. Kho na um he. Chang hi ne mo hi pui. Tu hi na ban chi ga lou kit u na. Chi hi komla orange ga lou u te. Na min gam ta ho orange ho. Chi tai. Min set set ta bo. Chi gu a hi tai chong. Chi orange pu. Agot ta, agot ta. Orange ho hi te jo. Fresh orange. Tui tu hi chang vang ha ha li lo vang ana. Thum kei de hi. Organic orange lou kiti jong kikap khalou hi na, khatvei cha. Champra khai jong hi ban lou lou te. Chua hi akhai tina ahitai. No, ling dam behseh na chuvang hi. Cha ha tham ha ji. Ki eu jap, ki eu jap jing ji. Chi hi lou le. Tua hi phalbi hung hi phat na hi. Choi hi du ho jong gao gam ta na. Nisa vang chu imut susu um jing. Tulai ana kitoh Milong gam a. Milong ho thing e a kipun kipun le. Tuni ana ana lou lang kihung le. Akinang cheh chu jeng. Deh pang camera ho kinei vah lou le vang. Boi lheh, ti ding ahi. Na toh toh thil bol toh kikop ahi ji ji ahi na. Tou muna kihoulim lim hi le vang ho ha. Hei. Lai ho jong um in, apu khi ke jong um ngam te. Achi a la athei ngen hitai. A jelu lha jeng. Very jelu hi jeng. Asili khat sanga i vet le ding chat chat ma ho. Champra jelu. Cho hi. Amu la a so thi hi gam te. Achiang chu ka pha ding nai mo. Hello. Ada. Ding tam behseh. Ajelu lha jeng. Choi. Hiti ahitai. Mola kithai lha kit lou le hi thei tu he. Dano, dano. Lang aphung nem pa ho ga lou te. Chilai pa hi na lou te na. Aphung hi tol ching cha khet hin. Chi lo nuk dom di. Ada. Na lui in chi ta ve chi. Tip tip hi. Lit chi dan chu. Adan. Yellow, yellow lemon. Chilai phung pa vang hi. Ilo da tan te. Aling tam toh jep lha tho di hi kin in. Khop me. Chu hi, chu ho hi mu pi le le. So va. Achi a. So the hi tai na, achi a ke sim the. Hi tai chi. Min set tai hoi min nga la. Apul jong um le kilom. Phalel sasa ling tam toh. Ahong pu hi ke um gam ta. Lai chung. Chi jat hi ka ga lheng tu e, champra ho vang chu, lhen jong ka lhen lou tai na. Chi le komla, chu hi komla hi. Ti tu le e komla hi. Chu hi champra, champra. Jong lha. Tuni hi lou va ka hung kimai hi. Pha lou na sot behseh na thil jong kisasa gam talou hi ana. Toh le tham dang dang a, akiboi le lou jong kidon thei mong mong talou. Tuni chu phat ong na ana ka nia jingkah a thingheng a ka che le phat chu mu ma hin a ji um hi ji ve jing u chi hi ka kikhoto na pen. Tu season a ding a ve jing u ka toh ka hi. Phatah in na ve mong mong u man chep hi. Ka ti u. Chi hi chu, chi a hi raincoat ati ho, a jol ho khu, a kichoh lou le vang, khalai a ding a hi na, upai um hi to a hi ve u. Bop ding jeng hi tai, kimul jeng a hi tai. A val behseh jeng chi chem a, chem pong a hi di ha, chem chaneo a hi di ha, hi lha tho kit. Chi jong lha ui the na, ni a pan di hi tai. Lai thei hi um kham kham ta na, komla, champra ti ho to. Tuni a chu lou lang chi lou na pha lou na sot val a. Lou lang pha na pha na hung um jeh a chu ka pha a vlog bol to kan kop hin. Lunglut tah in na veu din. Subscribe nai lou hon jong na bol loi loi ti o. Chu hoi tai na jong lha in lou chu. Malcha me a, hin kine pan de tai chi. Amu vang chu kilhit lou lai hin hi jong le. Ne mo hi pui na, jong lha chu jong lha jeng. Anam um phot de tai. Chu hi hi le, komla. Jong lha vang chu ti ai ni a ji um lou hin na. Chi a chu. Komla chu. Champra chu la ka ngap sa hin komla chu. Khat amin, amin pen ta khat. Chi hin ne. Ne. Komla, kei khut suh ho hin, organic mong mong lou kiti jao lou, lou jong ka kap kha lou hi le. Nanin set jing te. Nen chi ding e, chi tai. Chi chi wan nang theiphung, theiga, thilga hiong le. In vet vet kit diuvin pon tho te in pan na lang, na la jing utin farming lang hi. Nam mi ten ha kho ai kho sa na diuvin. Ati chun idea ho jong share bol utin, kihou khom jiu tin pan lau tin. Video ho jong hi imachal na ding uvin channel, ipi lhin uva imachal jing na ding uvin. Like, subscribe, share ti ho jong ngailutna nei tah in bol ji diu hin tuni a. Lou kahung phah na a ka kimanchah na jong lha ho hen lang komla champra ka amai khom na ho na. Lou lang vlog a um behseh lou phah na chu. Hin jong nom kisa talou. Nangho dinga jong chu. Nom behseh lou ding tan chi a chu lou lang vlog kan bol kit hin. Thanom tah le pon tho tah in pan la khom jing utin kitho khom utin maban a jong. Hiti chun pon tho tah in pan la khom jing uti ti chu hin. Tuni a video in sim nau, vlog in sim nau chu chan chu hung hin tin aban teng le dam uva le. Sanga hoi jo jo, pha jo jo i sim doh kit na diu hin Pathen in damna in ei umpi cheh tau hen lang. Tuni video i sim nau a, i sim nau chu hichan chu nei sa utin damsel cheh uti sopi. Abon cha keh uvin damsel cheh tauvin. Manchep hi kikhoto um lhai jeng tan. Manchep kilhen pan tange. Bye bye. See you in next video.